Inimeste rahakotid on kliendikaarte täis. Kui palju tuleb ise jälgida, mis boonust ja soodustust need meile tegelikult annavad? Uurime ka, kui paljudes Eesti kõrgkoolides saab endiselt õppida venekeelsetel õppekavadel. Ja paneme kokku ka ühe täiskasvanute Lego. Ja külla tuleb ka Ugala teatri uus kunstiline juht. Televisioon alustab kell 6.55. Mul hakkab 5 minuti pärast tähtis koosolek. Mul ei ole aega sind õhtuni diivanit soojendada.